Pamiarsa, ring galah sané jagi rauh, samian umat ring Pulo Bali pacang ngamargiang Rahinan Suci soang-soang. Makasami umat inggihan krama lokal utawi pendatang kaaptiang sida ngraksa karahayuan tur anutin samian uger-uger sané sampun kacumpuin. Ring sajeroning nyanggra Rahina Suci Nyepi, Idul Fitri miwah Pekan Suci majeng umat Kristiani, kaanggén galah majeng samian umat ring Bali antuk mulat sarira. Manut penggiat sosial kemasyarakatan lintas etnis Yusti Dias, ring sajeroning nyanggra pangrauh Rahinan Suci agama sakadi mangkin, katahnyané akéh panglimbakan minuman keras ring tengahing kramané. Punika mawinan krama lokal utawi pendatang ring Bali sajeroning nampénin pangrauh Rahina Suci agama, mangdané antuk sinarengan ngraksa angga miwah palemahan. Paiketan dané taler ngapresiasi pakaryan saking prajuru adat, utamannyané pecalang miwah saking baga kepolisian tur TNI sané sampun ngraksa katreptian miwah kahanan degdeg ring tengahing krama ring sajeroning pamargin Hari Raya Kaagaman ring Bali. Saya menghimbau bagi kita semua masyarakat Bali, baik yang asli dari Bali maupun masyarakat diaspora yang semua berada di Bali, masyarakat Bali keturunan manapun, untuk mari kita sama-sama menjaga diri, menjaga lingkungan, agar kita bisa memaknai hari suci ini dengan jauh lebih baik dibandingkan dengan tahun-tahun sebelumnya. Selamat merayakan hari-hari suci. Saya kira kita harus mengapresiasi semua stakeholder, baik itu yang ada di adat, baik itu institusi penegak, apa namanya, penegak hukum, ya, polisi, mungkin dibantu oleh tentara juga, dan semuanya yang satgas-satgas yang bertujuan untuk mengamankan dan menyamankan kita di hari raya. Kita apresiasi dan kita dukung mereka dengan paling tidak kita mengamankan diri sendiri dan lingkungan kita. Dané ngwewehin, pét pradé wénten pikobet salami pamargin Hari Suci Agama inucap kakantenang pinaka amongan saking oknum inucap. Sampunang kantos kalimbakang ring kawéntenan kaumatan utawi etnis. Punika mawinan krama sané mamurug sakadi sané sampun kacumpuin, ipun mangdané kaicén parilaksana teges olih aparat penegak hukum. Andika, Bali TV.